k-iḥrez Rebbi a mmi, iḥrez tarwa-k. Ad k-iḥyu Rebbi, ncallah. Ih, amek ara s-nexdem i idrimen-aya? Bismillah. Bismillah. Deg lxir-ik mazal yella. Neǧǧa din deg lbusṭa. Awah, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ad s-nefk i temɣart-nni. Ah, jamais. Dayen, dayen, ufiɣ-t. A tura kečči, ad tefken deg lḥenk-ik. Ula ɣer ad tekkseḍ ṛbu-ayi, atan ikeččem-id unsig i uxxam-iw. Ilaq ad tebnuḍ axxam-ik, ɛawed-it neɣ kemmel-as huddi. Ad t-ifk Rebbi leɛqel a Muḥ. Leɛqel sɛiɣ. Ṣaḥa, ṣaḥa ya Rebbi. Medden akk tebdel fell-asen, sɛan leḥwayeǧ jdidin, nekki mazal-iyi deg uxxam aqdim. Ttaǧǧaɣ-kem ma d-idam ɣef uqerruy-iw. Ah. Dayen tfuk tezmert-iw. Ttaǧǧaɣ kan ṛṛuḥ ad iffeɣ, yegguma ad iffeɣ. Medden akk gren-d aman ar ixxamen. Nekk yezga uydi f uɛrur-iw. Melmi ad tferǧeḍ Rebbi fell-i, melmi? Ay amɣar! Ay amɣar! Ah, ṭixer-iyi ad gneɣ a sidi. Ṣbaḥ lxir a Dda Muḥend. Amek tettiliḍ? Labas? Labas. Wayra? Naqes kan. Ǧǧant kra? Ça va. Alḥemdulillah. Atan umaṣiw-ik dayi. Ya, da i yella. Da i yella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bqa ɛla xir. Fi laman. Fi laman. Leɛnaya-k, efk-aɣ-d apaki-nni. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ṣbaḥkum lxir. Slam, Dda Muḥend, amek i tettiliḍ? Ya, da i telliḍ? Da i lliɣ. Atan acḥal ur d-tbaneḍ, ssmana ur d-tbaneḍ, umbeɛd? Wallah, ilaq nesɛa kra n ciṭuḥ n librikul ara tt-id-nexdem. Atan ceyyɛeɣ-d ixeddamen, ad ten-tebɛeɣ. Acu ilaq ad tewwḍeḍ dinna, ḥḍer-d mmi ad d-iqqel deg Fransa. Ad nfak, ad nfak, ad nfak, ad nfak, ncallah, ad nfak. Ayya. Deg leɛnaya, efk-iyi-d tackart n ccemma. Efk-as, efk-as, tezwir zik. Fi laman, ma d iɛin Rebbi. I kečč a Dda Muḥend? Efk-iyi-d a mmi yiwet n texbizt. Wa, am kul ass kan? Am kul ass, ala d awiɣ 100. Nekk d temɣart. Aḥeqqa wwiɣ-d iɣi, d axlaf. Acu i tuqam ama wwiɣ-d iɣi, sɛiɣ taɣaṭ deg uxxam. Ɛeddi-t ad neẓẓeg taɣaṭ-nni ma teǧǧi akka, tiqit uyefki. Ixeddamen ttrajin, lqahwa mazal ur tewjid ara. Ɛawed a Maw. Axxam-a, d tamuɣli tɣara. Ah, tefkan ur tt-textir ara. Ah, tufiḍ iman-ik deg tqerqac-ayin. Allez, ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Amɣar! A tamɣart! Axallah ay lxebza! Bismillah. Anda terriḍ deg ṣṣbeḥ tɛeṭṭleḍ? Deg ṣṣbeḥ i teffɣeḍ mi d tura? Ayen ufiɣ lɣaci deg tḥanut, d ayen i yi-ǧǧan akka ɛeṭṭleɣ. Theyyaḍ lqahwa i ixeddamen-nni neɣ ur theyyaḍ ara? Lqahwa thegga, meɛna ḥaca yiwet texbizt i yi-d-tewwiḍ. Ayen akka? Yiwet ad d-awiɣ, wa tenwiḍ ad d-awiɣ kan 100 texbizin? Amek? Ixeddamen-nni acu ad sen-ttarseɣ? Ah, d tamɣart i sɛiɣ, ad s-ččeɣ i taddart neɣ ad s-ččeɣ i imeɛraḍen. Yiwet tcaḍ. Kkes azgen i nekni, azgen ad sen-ttawiɣ i nutni. Aya. A taxeddaɛt-iw! Ala d tiyuzaḍ-nni sɛiɣ akkenni ur yi-d-uriwent axir xemsa tmellalin i texma taḥbult, ur ttḥeccimeɣ ara udem-iw. Awah, awah, bubben-iyi-d azgu, maca asen-d ara taḥbult. Ah, yallah, yallah, ssaxef iman-im, a s-nawi lqahwa. Ḥerrek iman-im, atan mmuten akk ifadden-im, wallah. A tesɛiḍ lḥeqq ay d-tiniḍ awal-agi, xuṣṣ-iyi kan tuɣsmart ay yettcudden. Amɣar! D acu daɣen? Anda la sebbaḍ-iw lxedma? Atni gar wallen-ik, ur ttayad ddreɣ, ddreɣ, xuṣṣeḍ deg skud. Nniɣ-ak-d yakan acḥal aya. Xuṣṣeḍ deg skud, ih. Oui. Allah. Yaxi, ha wa, xuṣṣeḍ deg skud, ih. Awi-d ihi lqahwa-nni, yallah. Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ah. Arji, arji, ad kemmleɣ taqit-nni lqahwa, arji. Arji ad k-tt-id-tesseḥmu. C'est pas la peine, ruḥ lḥal, dayen. Tettḥemmil ara ken-tecbeḥ. Mi tenniḍ ay amɣar. Leɛnaya-k ma d-tuɣaleḍ deg ubrid-ik awi-yaɣ-d apaki n wummu. Amek? Apaki n wummu? Ah, apaki n wummu, acu texla? Ah, awi-d apaki n wummu, ih. Wa, ifuk upaki-nni n wummu i d-wwiɣ yuman ɛeddan? txedmeḍ yes-s a tamɣart? Acu xedmeɣ yes-s? Ssirideɣ iceṭṭiḍen-nni i k-ttaǧǧaɣ akken d aɛemmur. Neɣ tenwiḍ xeddmeɣ s yes-s d lmakla, xeddmeɣ s yes-s ccuy. Sguyeɣ-d lqahwa s yes-s. Nniɣ-am acḥal tikwal cuḥ i wumu. Ar lketṛa n wumu deg llebsa isehlak ihi. Ur teɛni yekkat taṣeḥḥit n bnadem, yernu lǧib. Yettɛedda-d lehlak-nni imi qqaren akken les examens. Amek, amek? Ixeddem lehlak? Ih, ya. Ihi, ay amɣar meqqar ixeddem deg lehlak. Aɣ-iyi-d tamacint à laver. Akka ad greɣ iceṭṭiḍen daxel, ad smireɣ, smireɣ-as ifassen-iw, ur helkeɣ ara. Amek, amek, ṭebbeg, amek? La machine à laver? Ih, akken ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen s yes-sen, ur ttnaleɣ ara s ufassen-iw, nekk ur helkeɣ ara. Ur teɛlimeḍ ara d acu i txeddem la machine à laver-agi? D acu i txeddem tmacint? Nekkni neẓra tessirid iceṭṭiḍen, d ayen i txeddem. Ajmaɛ liman akken i teččiḍ d taxsayt. A wellah alma tekka i uxxam s wadda bac am d-iniɣ ih. Ih! Nniɣ-ak, keččini, a win d-iwwḍen ar lǧib-ik, a s-tiniḍ ḥudd ddunit, a kul txeddmeḍ-as ticrurin. D tawwurt i d-tettqerriben kan, d amcum Yidir i yettdebbuzen mɛa ṣṣbeḥ lillah. Nniɣ-ak sɛu leɛqel, tawwurt i d-tesṭebṭuben, d acu i k-yuɣen? A wen-ziwi kul ass isekras. Ayo, ayo. Ṣbaḥ lxir a Nna Ɛelǧiya. Ṣbaḥ lxir a yessi, ɛeslama-nkent. Mimma, efk-iyi-d akka Omo. Ini-as i yemma-m semmeḥ-iyi, wellah ma iɛlem-iyi Rebbi deg uxxam. Tufiḍ-iyi-d tura ttmecčiweɣ d umɣar-nni, yegguma ad iyi-d-yawi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya a yelli, ttsellim akk ɣef yemma-m. Sal fell-am lǧennet. Ɛla xir. Ih, almi ttraziɣen alma anida i yettruḥu wumu. Ya. Anda i yettruḥu wumu? Nekk ɛemmreɣ-tt ssa, kemm i txelluḍ ssa. Nekk ttcudduɣ-tt ssa, kemm i tfessiḍ ssa yini. Nekk as-nɛelleɣ axxam i lǧiran-ayi. Ha? Sɛu leɛqel, deg lweqt-agi ma ur tufiḍ ara lǧar-ik tura, melmi ara t-tafeḍ? Ass-a fell-ak, azekka fell-as. Non. Tagi d ddunit. Non, ur ttɛeddaleɣ ara axxam i lǧiran-aya. Sliman, Sliman. Ad ṭelben ciṭuḥ n wumu, takka n wumu, ur sɛin d acu ad ṭelben. Takka n wumu i ḍelb akkenni, d abuqal i d-wi, d abuqal, ax kan, ax kan rrbeḥ. Ax, anda la trubuḥ, anda la. Ayaw, ayaw, a lǧiran, ad tawim, ayaw, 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 ayaw. Lewzin n wumu i sɛiɣ dayi, la snik, la snik i sɛiɣ dayi, la snik. Sliman. Berka leɛyaḍ f uqerruy-iw, ah! Amek? Berka leɛyaḍ! Ad ɛeyḍeɣ wa ad rnuɣ. Ad ɛeyḍeɣ wa ad rnuɣ. Mačči deg iciwi-m i ṭṭerḍiqent, deg lǧib-iw i ṭṭerḍiqent. Sliman, Sliman. Nniɣ-ak berka leɛyaḍ f uqerruy-iw. Lxalat ɛerqent ddhubat. Ma d nekkini, ccira f uɛrur-iw. Rnu-d. Lxalat ččant ikesman. Rnu-d. Ččant iyuzaḍ. Rnu-d. Ččant lerbayeḥ. Ma d nekk iṭṭeɛ weglim f iɣes. Annect-agi merra ur teɛlimeḍ ara s-yes. Xaṭi, nekki atan ččiɣ swiɣ, ččiɣ swiɣ. Ṭṭabla teggar-nni kkseɣ almi d dihin. Atan a yelli, ččiɣ swiɣ. Aḥ, ad twaliḍ lxalat amek i muggent. Nekk atan cubaɣ bḥal laxert. Ẓriɣ, ẓriɣ lxalat-nni. Ẓriɣ amek i muggent. A winna, mačči d tajuyt winna. Mačči d ṭṭaqa n wacu i ṭṭalayeḍ akken. Allah la kuɛna axxam n wacu i ssawaleɣ. Tesliḍ? Atan ččuren sbiṭarat. Kemm i tthedreḍ-iyi-d aksum. Ur teɛlimeḍ ara d acu i ixeddem uksum? Ha? D acu i ixeddem uksum? D acu i ixeddem? Yettɛedda-d lehlak-nni umerkanti. Amek i s-qqaren akken? Tɛerqeḍ-iyi lqebla. Yettɛedda-d la goutte! Bac ad m-d-iniɣ. A kečči kul ḥaǧa tessexdmeḍ-as-d lɛib. Ayen i k-d-nniɣ kan txedmeḍ-as-d lɛib. Sɛan-d akk, aksum yesɛa lehlak, la machine à laver tesɛa lehlak, Omo yesɛa lehlak. Ixuṣṣ lmut ad nemmet. D aya, nɣaɣ kan ad tethenniḍ. Ad tennuḍ leɛnaya rfed-it, teffɣeḍ-iyi sagi, ixeddamen-im mmuten deg ccḍan. Dayen, ffeɣ-iyi ssin, rnu-yi ssin. Dayen, ceyyeb-iyi a tamɣart-ayi. La machine à laver, ddhubat, ikesman. Asliḍ a tamɣart, asliḍ. Ini-as i wan, asmi tcebḥeḍ ad d-uḍayet, la d-uwit berra, tewteḍ teqburt ibawen. Neɣ ffeɣ-iyi sagi-nni, ǧǧant-id imezwura, amɣar ma yeqqim deg uxxam ad yettara ccuḍ-is, ad ibru i tmeṭṭut. Asmi ɛlem ma ttabaɛeḍ deg ubrid-ayini, ad d-yas wass bac ad tedmeḍ takemmusi, bac ad m-d-iniɣ ihi. Ad k-isuffeɣ Rebbi uglim-ik. Arwaḥ uqeddaḥ f ukessar, deg wasmi i iruḥ ur d-yuqil. Ur thennaɣ deg uxxam, rniɣ ur thennaɣ deg uzniq. Iwet, iwet, iwet mliḥ, ay yettlen kayen ara yettlen. Ha? Ṣbaḥ lxir a Muḥa. Wacu lxir i d-iqqimen? Lxir, ncallah. Lxir ur d-iqqim nekk yid-k. Win i k-yesɛan d lǧar, ur yetthenna deg uxxam. Tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara? A lmut-iw ma tetteddu ɣer teddarin-agi, amzun ar fin i tetteddu. Allah. Iqqim-ay-d kan, mazal azluz-aya, ad tqerrbeḍ lḥiḍ lḥiḍ, wa d-ternuḍ nnaqus, ad tcernuḍ azniq azniq, d ayen i d-iqqim. Ad tettuḍ anisi d-tekkiḍ. Ih, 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 ur nkireɣ ara, ih, xedmeɣ timeslaḥ-aya, atan azluz-nni ar ass-a illa dayi. Meɛna ur tt-ṭṭif ara deg ḥafu zafu, kečč ddaw acu ad d-tɛawdeḍ ad teṭṭfeḍ igenni zewǧ. A kečči, a Muḥend Ukira, lḥal illa mmi-k ixeddem deg Fransa, ittceyyiɛ-ak-d lmandat, nekki ur sɛiɣ kra, ma ur d-izeɛ ara, ur d-itteɣlay ara uɣrum-ay. Lḥemdullah, d Rebbi i d-ifkan. Tbeddel akk medden, ḥaca belli ur tbeddel ara. Ad tenwuḍ ttuɣ-ak tiqdimin-nni. Ansi tiqdimin ay d-rani? Ansi tiqdimin? Abbasan-nni n tala i tesluɣeḍ akkenni. Ah, Rebbi ameɛzuz, Yidir isluɣ abbasan n tala, yeɛni tugadeḍ Rebbi lɛalamin a Muḥend, yeɛni? Ssneɣ d acu i lɛali, ssneɣ d acu i diri. Mni t-isluɣen? Ki, ki, mni t-isluɣen? Andi ɛelmeɣ nekkini mni t-isluɣen? Send iḍelli i d-tɛedda temɣart-iw tugem deg tala-nni, tufa abbasan iluɣ. Plus rni ɛeddaɣ-d iḍelli s uɣyul. Bac ad isew, issaweḍ imi ihni ɣunfa. Tura i d-teqqareḍ mačči nekki. Siwa kečč i d-iqqim txeddmeḍ. Mačči nekk i yesluɣen abbasan. Abasal-ayini nettaddam-d igeẓdem, nesrus-it ɣef rrif ubasal, nettɛeddal-as aman s ubuqal, nettɛeddal-as ticekkarin, idɣaɣen, iseɛɛu lepwa, ireṭṭeb, ṣṣbeḥ nettaddam-it nxeddem-it. Dayen, dayen, ini-as afus azelmaḍ, ur d-yettaqqal d ayeffus. Yaxi, yaxi. Ayo, yemma. Ah, ay aqerruy-iw. Ah. A taxeddaɛt-iw, a taxeddaɛt-iw. Ur yezmir ad yexdem tislit tikeddamin, ur yezmir ad yexdem, yebɣa ad yi-ineɣ uqbel lweqt. Ayo, yemma, ayo, yemma. Ah. Ad k-id-ihdu Rebbi. Awal ifak fell-ak uslub, zak ddunit. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ ad k-id-ihdu Rebbi ɣer lxir, ruḥ. Abuh, ya wili buh. Ay uqim ad d-ittu umesmar imi d-ittenki. Ur ẓriɣ ɣef mani ṣbeḥ, ma ṣbeḥ lillah. Abuh, ya wili buh. Hani ɣer-k mi wallah. Wayen čča imesmar. Anida axeddaɛ-nni? Aẓar-iw, lukan anida tenwiɣ akka ya xuya, netta aqcic-nni netta ifka-tt lyaṭac axir. Wa mačči tid uḍar umderdel. Ha? Wa ur sekkeḍ ara cti d-isursi-d iḍarren-ik? Ah, ma d Rebbi ass-agi d-rriɣ ɣef tseddarin-nni qrib i yebḍa uqerruy-iw. Ma d akken txedmeḍ ay amɣar? Mačči lmumu n tseddarin wa wlidi wa. Ah. Iyya, iyya, ad k-ɛiwneɣ, iyya, ad nruḥ axxam, iyya. Ad nettxedmeɣ s nnger-im, ad nettxedmeɣ. S leɛqel, s leɛqel. Aya. Abuh, ya wlidi, buh, ad asen-isemḥ, ay Rebbi. S leɛqel kan, s leɛqel. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكم؟ كي راك الشيخ؟ لاباس؟ بخير؟ كل سنة وانتم بخير. لاباس؟ واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. الله يقصر عليكم إن شاء الله. آمين يا الشيخ، آمين إن شاء الله. Axi nniɣ-ak, nniɣ-ak ay amɣar, sers lqahwa tuɣal d axxam. Meɛna efk-ak Rebbi ddwa-s, ma s-tqluc ara iḍarren ur ttadireḍ ara. Anta xedmeɣ tura nekkini? Ayu, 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 ay amɣar-agi. Amek, amek, ur tettqelluceḍ ara ihi? Nekk imi tetti wul-iw ma ttwaliɣ-kem deg wawal n ixeddamen-nni. Ma ur tɛuṣ ara ṣṣenɛa-nni, ad idewwir kan din, ad izzi kan din, ḥanun, zanun, ma tefreq lkanun, ussan ttɛeddayen, netta ur d-ixeddem kra. Wellah lukan ad yesɛa lqudra, ad ilḥeq wass n lexlaṣ, alma ssaɛa-sent deg nnaḍer. Wass nnuɣ i bu tqademt-nni n Muḥend Akli. Ay tecfiḍ taɣaṭ-nni taberkant. Ḥaca tiẓra din, teqqunṭer din, atan irna-yi nekki, wala. Mazal tettɛawaḍ-iyi-d taɣaṭ, taɣaṭ, taɣaṭ. Ḥemdullah kan lqudra mačči deg ufus-ik. Imɣaren am keččini, ad ttseddiqen, ttɛecciren lerẓaq-nsen, keččini walu. Xdem, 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 laxert-ik ur texdimeḍ kra. Aṣeddeq, serreḥ i ufus-ik. Akka i s-nnan akkenni, a ddunit s tuyat, a laxert s lefɛayel, kečč ur texdimeḍ kra. Eh, a ziɣen d tamusnawt, a ziɣen-nni tessefrayaḍ. Akk deg qḍiya n iḍellaɛen ɣer uxxam, bac ad zewreɣ i laxert-iw. Haya, ah! Iḍellaɛen? Ruḥ ad tesɛuḍ iḍellaɛen am kečč am yergazen. Wasmi ddiɣ axxam-ik, ufiɣ taḍellaɛt n tamecṭuḥt i d-yeǧǧa deg umɣar n baba-k, amecḥaḥ ameqqran. Ula d ifessasen a ɛaǧaba, yettḥasabeɣ fell-asen a Mujahid. Acu? Yufa-d ssebba ad nehlek tuɣmas-nneɣ. Stop! Baba ṭixer-as din! Immut, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iwseɛ-it fell-as. Beddel tameslayt, ad s-tiniḍ tedduḍ deg waman. والله غير يعطيكم الصحة. بارك الله فيكم. Ala kunwi i d-yeqqimen deg taddart n Sebɛa Mucin, teṭṭfem ṣṣenɛa i lejdud. Arḥem waldik a ccix, kečč meqqar tettwaliḍ i wanect-ayi. Llan lɛibad wellah ur ɛlimen akk anda teṭṭerḍiq akka. Inak ma teǧǧiḍ ayen i k-d-ǧǧan lejdud-ik, ad truḥ teqbaylit-ik, ad teqqimeḍ deg yir ḥala. Allahu akbar, wallahi ar d awal. Beṣṣeḥ lukan ad k-d-iniɣ a ccix a gma, wellah ar Muḥend-nni, ar ṣṣbeḥ-ayi, ar icennef-iyi d lbext-iw d ayini, iwacu tetteddzeḍ s uzduz-ayi, mazal-ak nnaqus ad s-dewwireḍ yes-k taddart ad teččar nunaḍ, abasal n tala, irra-yi-t-id f uqerruy-iw, d nekk i s-isluɣen abasal n tala, ur ɛlimeɣ ara a gma. Ṣṣbeḥ-a i teḍra tedyant-a? Wellah ar ṣṣbeḥ-a, aḥeqq Allah, ar teẓreḍ d acu i yessers alma tenɛaǧabeḍ. Nɛam a tamɣart, iqerḥ-iyi umesmar-ayini. Ma ḥsiɣ akka i teḍra. Mi d-mugreɣ bu tqadumt-nni n Muḥend Akli, ur ufiɣ iman-iw. Ay amɣar, atan teččiḍ-id aksum. Berka ur rniɣ ddnub i weɛrur-ik. Oh, yesɛa ddnub winna, yesɛa kra n ddnub. Yessaweḍ lɛibad imi d-yesseɣlay f ṣafuṭaj. Aw, menɛeɣ deg lmadriya ur d-teɣli ara fell-i. Atan ḥeṣleɣ deg umesmar, voilà. I yeḍran yid-k, u mazal ad iḍru. Tettawiḍ-d lehlak s ufus-ik ay amɣar. Qqareɣ-ak, asekḍaḍ, xuṣṣen deg skud, xuṣṣen deg skud ay amɣar, ad qqareḍ xaṭi, sekdeɣ. Ha-t-an tura. Xuṣṣen deg skud, ih. Asekkud sekdeɣ axir-im. Lɛebd agemmaḍ, am tt-id-ɛeqleɣ, am d-iniɣ menhu-t. Tissegnit, tissegnit, am tt-id-leqḍeɣ deg walim. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ay amɣar. Tissegnit ay tt-id-leqḍeɣ deg walim. Ay iban, iban ccɣel-agi. Amesmar acti ad tsekdeḍ ara. Tissegnit ay tt-id-leqḍeɣ deg walim. Ambuh, ambuh. Ini-d kan teṣluḥ kan i ṣṣbeḥ uburquqi-nni Muḥend Akli. D acu yeǧǧan netta i umesmar? Yuɣ-iyi ssiṭ, ata yir ṣṣbuḥ. Yir ṣṣbuḥ? Ad nwaḍan i tgummaḍ akken ad txedmeḍ, i s-iḍra deg twaɣit-agi. Wa, tura mi ḥsab-am Rebbi, iqqers lǧib-iw, ad ttsuruɣ kan deg idrimen. Lamana kemmi, ur d-iris kra seg-m. Ini-as ḥedd iɣli-d ujeɛbub-is, wayeḍ ini-as awd ad t-id-skenfeɣ. Akken tura kemmi. Lǧib-ik, ɛelmeɣ txedmeḍ-as meḥbus mekrus, acḥal n ufadaḥ i s-id-tsekreḍ, ur ɣ-tettakeḍ ara ṣurdi-nni, arma neɣli deg lɣemma graji. Ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah, ɣer ubrid n lxir. Ihdu-t-neɣ a wer t-ihdu, ncallah, leɛca ad d-awḍen leɛqel, ad cekkeɣ fell-as, ad sɛan tilist. Wassalamu ɛlikum, ay ṭixer. Ala, a Yidir a gma, ala. Eǧǧ kan taluft-ayi, nekk ara tt-ifrun gar-awen, ur ttcetkayeɣ leɛqel, ur k-iqeṭṭeɛ aɣrum-ik, d Rebbi i d-ittaken lerẓaq. Allah yerḥem waldik a ccix, nekk wellah alma ǧǧiɣ-ak sidi keččini, ur d-rniɣ tameslayt. Akka, Ncallah. Zik-nni tilufa d ccix i tent-iferrun, mačči d ḥedd nniḍen. Tameddit deg lxir d lehna, ad teɛnu alamma d axxam. Ncallah a ccix. Awit, ad ken-ittɛawan Rebbi. Allah yerḥem a ccix. Allah inuṛek a ccix. Dɛwa lxir a ccix. I tura, ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib ɣef uḍar-ik? Ahi d amesmar-nni iṣedden, ama teɣli-d fell-ak twaɣit. Ah, tella twaɣit-nni n twaɣit am ta. Ay amɣar, tɛelmeḍ neɣ ur teɛlimeḍ ara? D acu? Dda Merzuq Uqubaɛ. D acu i t-yuɣen? Mɛa d Rebbi ḥaca teffɣeḍ kan ar berra ad tuɣaleḍ. Nekk ur ttuɣal dinna kinna tayi, ttuɣ d ccer uxxam-iw. D acu ini-t-id ur ttaǧǧa ad imɣi deg uɛebbuḍ-iw. D acu i yeḍran? A Dda Merzuq Uqubaɛ, inta-yas usennan n tubeṛt n Leqbayel deg uḍar-is. Umbeɛd? Aṣbeḥ-nni deg Lezzayer. Lbeɛd gezmen-as aḍar-is. Akka i ugadeɣ ad k-teḍru ay amɣar. Ad k-gezmen aḍar-ik ula d kečči. Uqerruy n baba-s n baba-m. Safi akken i tebɣiḍ ad yeḍru nekki, neɣ akken i tsukkmeḍ lǧawen-iw. I tura truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib ɣef uqejjir-ik? I tura ṭṭbib-agi ad d-ikkes amesmar-agi baṭel? Ah, la, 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 la. Awah, yella wi ixeddmen baṭel tura? Yaxi, ḥalek yettqeddem-itt d aṣurdi. Amesmar-a! Atta ṣṣḥiḥt-ik i yezwar ḥala ay amɣar. Wa tenwiḍ d idrimen i d kulci? Awi idrimen ur teɛlimeḍ ara ttɛeddan abrid deg lebḥer. Anisi ara k-xedmen abrid deg lebḥer? Ay d-xedmen, ih. Ayo. Wah ay amɣar, wah. Ruḥ ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Lukan d ayen i zemreɣ ad k-xedmeɣ s ufus-iw, ur k-ttɣulluɣ ara, ad ak-d-xedmeɣ. Aya, aya, ɛawed akka, ɛawen-iyi. Ciṭuḥ lkuraǧ ay amɣar, ciṭuḥ lkuraǧ. Allah. Ay tura, ad k-awiɣ ɣer tewwurt neɣ ad dduɣ yid-k arma d amkan? Amek? Abrid meslay. Tameṭṭut tettɣamay deg uxxam. Ya, tura tameṭṭut tettɣamay deg uxxam. Ad dduɣ yid-k ɣer ṭṭbib, tameṭṭut tettɣamay deg uxxam. Meɛna ur teẓriḍ ama d baba akken i k-ccḍen deg sɣar n feɛrur-iw, ijdiden deg waman, asufeɣ n leɣbar d nekki, imir ur ḥjibeɣ ara, ma tura ḥejbeɣ. Dayen, dayen, gezmi-tt tqerḍit. Tjebbed lehdur am urkti. Gezmi-tt tqerḍit. Point. D acu d point-agi? Point-agi tesɛa lmeɛna meqqret. Yuɛer bac ad m-tt-id-sfehmeɣ. Am akken ad ddmeḍ tiqqit deg lebḥer. Ihi, lḥu daxel lebḥer. Sengir-im deg lebḥer s lfarina. Axir. Axir a yemma. Ayo, talɛebd min lɣiṭ, Rebbi, almi ikemmel-as umesmar-nni daɣen. Assalamu ɛlikum a Dda Muḥ. Assalamu ṛṛeḥma, lɛeslama a Ɛmer. Acu lḥal, ata walaɣ-k tesquḍureḍ. Qqim kan, netta amesmar. Ya Laṭif! Ya ssiɛqa lmumnin. Ag anida? Ag lḥara-ihin n mmi. Lɛerb naqs a Dda Muḥend. Yerna akka ɣriɣ leḥsab-iw deg uxxam bac ad d-fkeɣ aɣyul ḥaca mi smaɛen lmalayek. Ma ay d-fkeɣ aɣyul. Nniɣ-as amek akken ḥedd iɣli-d ujeɛbub-is, wa yedda ad teskenfu ass-a, ma ay d-fkeɣ aɣyul. Wanida tura? Ɣer ṭṭbib i tedduɣ. Aḥeqqa tesliḍ f Dda Merzuq? Dda Merzuq? Aniwa Merzuq? Aniwa Merzuq? Merzuq Uqubaɛ. D acu i... La ẓra s twaɣit. Nni-d akka temɣart-iw ɣliɣ f ẓẓher-is. Amek ssebba-ines yeɛni? Ssebba-ines, tura ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, ldi-d imeẓẓuɣen-ik mliḥ. Ldi-d imeẓẓuɣen-ik. Yesɛa yiwen uɣeggaḍ ṭalay ddin ag tiɣilt-nni n Daɛbi. Ṭalay yesɛa tamṭirt tiṭaɛt akken. Tella tubrast-nni tameqqrant ṭalay rrif ubrid n ad yeqqan. Tella, tella. Ass n ubruc akka dinna lḥaṣun, inta-yas usennan n tubrast. Umbeɛd? Teqqel-as twaɣit meqqret. Iwa yeṣbeḥ-d ɣer Lezzayer, gezmen-as aḍar-is. Yugad ɣer k-teḍra akken a Dda Muḥend. Ad igzem Rebbi aqerru-ik, safa akken i tenwiḍ ay teḍra nekki. Aywa. Kemmel abrid-ik. Kemmel abrid-iw. Axaṭer i wacu? Acḥal i teɣliḍ ɣer ɣur-k bezzaf. I taɣert i wacu? Bru i ddunit. Kečči d urḍim. Anida Dda Muḥ? Illa lḥal a Dda Muḥend. Lḥal? Naɛam, ih. Yelha wul-ik ma tefkiḍ-iyi-d lḥal akkenni. Aya kan tura Dda Muḥend, illa lḥal qqar ber d aɣlaf. Allah, aql-i ggareɣ ttxil-m, ad ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara. Ad ɛadwi. Sal muǧerreb xir ma sal ṭbib a Dda Muḥend. Ay akka twala inu uqejjar yettqeddam, inu yettwexxir. Ɛeddi tura teqqimeḍ deg udrar-ayini. Qqim, a gma, qqim. Aywa. Aywa. A Dda Muḥend, icqa k-seqsiɣ? Tecɛel lɛafya? Ma necɛel lɛafya a ziɣ-nni. A lɛafya ad taged ara. I tura Dda Muḥend, ini-d ma tecɛel neɣ xaṭi. Icɛel-itt akka tiswiɛin, d asemmiḍ necɛel-itt, ih. Kif wul-iw. Ad k-seqsiɣ. Tifiẓa. Tesɛiḍ? Tifiẓa. Wala llant tejmaɛ akken temɣart, ih. Ihi lḥaṣun leɛca. Aywa. Mi ara tɛeddiḍ ad tegneḍ. Ddem-d akka ciṭuḥ ɣ ṭṭawa neɣ ɣ umeqli, seḥmu-t-id. Aywa. Ma tɛeddiḍ kan ad tegneḍ, ḍlu-yas i uḍar-ik tifiẓa-nni, udef aḍar-ik ɣ tmes. Amek? Udef aḍar-ik ɣ tmes. Udef aḍar-iw ɣ tmes? Anɛam, ih. Ansi k-d-ikka ṛṛay-aya? D ajenniw-iw. Ad k-ixbeḍ ncallah. Udef aḍar-iw ɣ tmes. Ɛla xaṭer tsemmiḍ izi a Dda Muḥend. Ma ɣef wallen-ik i semmiḍ. Safi teḥseb aḍar-iw d taqeclalt. Ad irɣ akkit, ad d-iqqim umesmar-nni. Beɛd isal Rebbi, kemmel abrid-ik, ttruẓ lkawkaw fell-i. Lḥaṣun, akka ɛecra tmellalin ar lqal. Ad tafeḍ i urwaḥ-ik. Nnas ikkat ad inhum lkul aqerru-s isewwa. A Rebbi Allah. Oui, docteur. Ṣaḥ, ṣaḥ, 3 saɛtin. Monsieur Larbès. Oui. Docteur. Anɛam. Wteɣ cwiya ubeḥri. Anɛam, tettnexximeḍ ma Cwiya. Tettusuḍ deg uzal kan neɣ deg yiḍ? Leɛca deg yiḍ. Leɛca. Ay, laḥ da! Arwaḥ, arwaḥ ay amɣar, arwaḥ. Ad k-id-seqsiɣ. Oui. Illa ṭṭbib? Bien sûr, illa ṭṭbib. Aji ad ɛeddiɣ. Anida, anida? Wa d aḥriq ur nesɛi ẓẓerb daya. Ur k-ttureɣ ara nekk i tiṭ. I kečč axir wiyiḍ. Wa tura yesɛedda deg ccreɛ? Ala, ay amɣar. Yiwen ur k-yesɛedda deg ccreɛ. Ula kul yiwen ad iɛeddi s nnuba-s. D ṣṣeḥ ay amɣar, ula d imenzan ur nɛedda ara. Alamma nekk i nṭerreɣ, ur ẓriɣ ara leɛǧeb-iw deg uḍar-iw. Wa nusa-d ad nurar da dduminu ay amɣar, nehlek akk, nenṭer akk. Asɛeddi-yi, wellah. Ṣber cwiya ay amɣar. Aql-aɣ d imuḍinen akk yella. Leɛca i yeččiɣ snat tɛeṣrin, aql-i la zeɛma ula meqqran yebzeg mmuteɣ. Ala lak-ayi, a s ufus-ik i tt-id-tewwiḍ. Ayen aṭṭan ɣer abbuḍ-ik, wellah. Tuɛreḍ ay amɣar, tuɛreḍ. Tasusmi dinna ay arbaɛ, s'il vous plaît. Dayen, dayen, tfuk ddunit. Anda i llan lɛibad akka am kunwi, lebḥer ad iqqar. Arǧu-d, arǧu-d a gma ya amɣar. Lask ad tmarkiḍ qbel iman-ik. Ini-d akka ad k-markiɣ. Arwaḥ. Akseb, akseb. Arwaḥ, akseb. Arwaḥ. Qqaren-iyi Muḥend. Muḥend. Iruḥ Muḥend d aḥabi kan i weḥd-s. Xaṭi, Muḥend, atan deg lǧib i yella, deg lǧib i yella. Ma ḥewwes-it-id. Le nom de famille. Ini-d akka qqaren-iyi Muḥend Yesqel. Ad txellṣeḍ tura neɣ ad txellṣeḍ mi ara d-tawḍeḍ ɣer ṭṭbib? Amek? Wa s lexlaṣ? Bien sûr, s lexlaṣ. Baṭel yebṭel dayen. Ya xuya, yezmer lḥal ad ẓreɣ ṭṭbib-ayi, ad d-yeḥnen, ad d-ikkes amesmar-ayi baṭel. Ay, ad d-ifk ssuma i yesɛan, imi zemreɣ. Neɣ yella win yettaɣen lebḥer deg lḥut. Ur, neɣ yesɛa qbel win yettaɣen lḥut deg lebḥer. Allah, Allah, ay amɣar, wa tenwiḍ ssuq dayi ad tqacreḍ? Acḥal i la visite? Ḥader ad tenwuḍ ay amɣar ad txellṣeḍ dayes duru. Wallah ad txellṣeḍ s l'euro. Amek, amek? Acu d-iqqar akka wa? Ṣṣeḥ ayen i d-yenna akka? Awah, xaṭi, ur ttḥessis ara i winna, weddi, ṭixer-as, ṭixer-as. Ɛeddi, ɛeddi ad teqqimeḍ tura, ad d-yaweḍ. Kečči, jmiɛ liman, lukan ur k-yesɛa ujar Rebbi, ad k-wteɣ s tɛekkazt-aya, ad d-rreɣ aqerru-k gar iḍarren-ik. Ha. Oh, ay amɣar, Terriḍ-aɣ amṭiq-ayi d ssuq. Oh, ɛedda ad teqqimeḍ. Ya xuya, ffeɣ-iyi tamalaxt, ini-yi-d acḥal la visite. Amesmar deg uḍar-ik, yetta-yak, ɛedda ad teqqimeḍ deg leɛnaya. Silence, s'il vous plaît. Kemmel lehna. La cigarette i k-ixedmen akka. Alors ilaq ad tesneqseḍ ciṭuḥ la cigarette neɣ ma teǧǧiḍ-tt akken axir. Kan ma tekkseḍ la cigarette, tu vas rentrer dans l'ordre. Inchallah. Voilà, i d-ifka Rebbi ccfa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥ. Acu ma yemɣar? Aman? D acu? Ha, ar iman-ik a ccumeḍ, ǧǧiɣ ccmaɛ f lǧal n lɛibad akka am kunwi. D acu n leɛyaḍ-agi? Ah, d amɣar i ɛemreɣ ssuq dayi, leɛmer. Eh, d Dda Muḥend aya. Menhu? Nekk? Kečči, eh, a Dda Muḥend. Eh, d Dda Muḥend, eh. Meɛna, ad d-yessed akka, neɣ nemlal kra wass, nemẓer kra wass, ha? Eh, anwa nessen a Dda Muḥend? Lxir-ik izwar, izwar. Mačči d keččini i yeččayen imeɣban, tebniḍ axxam iẓawaliyen, terniḍ lǧameɛ ameqqran, afus-ik ifsi, ifsi. Menhu, nekk? Kečči, eh. Acu qqimeɣ? D tidet, d tidet, ayen i d-tenniḍ akk d ṣṣeḥ. Annect-a akk i txedmeḍ fi sabilillah. Ak a nemmat, agla Rebbi ad iqqim i Rebbi. Eh. Ḥess-d, ḥess-d, sel-d, ldi-d imeẓẓuɣen-im. Asmi lliɣ deg Fransa, sliɣ kan ad xedmen taqbutt-nni n wuzal, amek i s-qqaren akkenni. La Tour Eiffel. Tin, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sliɣ kan ad xedmen, ruḥeɣ armi d ɣer ɣur-sen, ṣeddqeɣ-asen un bon paquet d'argent. Nniɣ-as, ma yella ixuṣṣ-iken kra, atan dadda Muḥend yesqed yella. Voilà. Ma deg tmurt-nneɣ, ur zmireɣ ara ad ḥesbeɣ ayen i ṣeddqeɣ. Diri, diri amayel. Ḥess-d, ḥess-d, ad m-d-iniɣ. Très bien. Lḥaṣun, annar-nni anda i tturaren akken ddabex. Winna tura d annar n baba ujeddi. Werteɣ-t baba ujeddi. Illa d annar, uh, illa d inurar, ur ttqaṭɛit ara tiṭ. Fkiɣ-asen, ṣeddqeɣ-asen-tt. Llan, llan idrimen, llan, lḥemdullah. Ihi afus-ik ifsi, cḥal d taɛdawt-ik. Ma d les pyramides-nni? Les pyramides? Ḥbes din a Dda Muḥend, imi tleḥqeḍ ɣer les pyramides. Ahat ihi amesmar-agi yellan deg uḍar-ik d nnɛac-nni n Ferɛun i k-d-inṭeɛ. Et justement, amesmar-agi nerra-s ddu n bu tqadumt-nni n Muḥend Akli, yiwet. Nerra-s ddu. Ekcem, ekcem a Dda Muḥend, ad k-d-kkseɣ amesmar-nni yellan deg uḍar-ik, ma qbel yesɣerq Rebbi deg-k. Semḥem-iyi kan ma sɛeddaɣ d amenzu. Asleɣ d amecḥaḥ. Wayen qqaren lekdeb imzenneq, acbal yaḍes zzit iɛelleq. Ḍleq ihi iman-ik a Dda Muḥend, ad k-d-alleɣ aḍar-ik. I melmi i k-d-inṭa umesmar-agi? Aṣbeḥ-a i d-inṭa, asebbaw d tiṭ. Ay yeshel fell-ak t-id-kkseɣ. Amani arjiɣ, ur tuca i kra. Ini-d qbel acḥal tukksa-ines. Ah, mačči ḥawla. 60000. Tukksa, 40000 gar lfaṣma d ddwa. D aya, 100000 kan. Amek? 100000? 100000. Safi lukan d amesmar ajdid, neɣ d ipiki d-insa, safi ad d-isqam ihi s umelyun i leḥsab-aya. Imi s lexlaṣ ihi, sɛewjit kan ǧǧit dinna. Ya xuya, ad s-ɛelleɣ zzit, weḥda weḥda, ad yeqqel ad d-iɣli weḥd-s. Weɛd-iniɣ ma d-iɣli weḥd-s? Uɣal, uɣal s amkan-ik, leɛnaya Rebbi, ad k-t-id-kkseɣ baṭel. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Wellah a sidi Ḥaci, i kem-ẓriɣ ɛeqleɣ belli kul-im d aḥnin. Ḍleq iman-ik. Ɛiwed ara Dda Muḥend ad k-kkseɣ amesmar-nni. Deg leɛnaya-m a taṭbibt, ḥader-iyi kan aṣebbaḍ. Ruḥ, ad k-ḥadreɣ asebbaḍ. Ɛyant mliḥ. Ha-t-an kkseɣ-ak-d amesmar-nni. Ay, jbed amrar, idda-d udrar. Bon. Tura truḥeḍ ɣer ufremli ad k-yewwet tissegnit. Akka? Awakken teɛdileḍ ara asebbaḍ, yerna wellah nniɣ-am-d deg tazwara. Ha-t-ay tura, ad ruḥeɣ s yiwen usebbaḍ tura ɣer uxxam. Ad tefk-iyi-d amesmar-nni uḥwaǧeɣ. Anda llan? Wala amesmar ad tawiḍ, awi-t. Awi-t. Keččini, lukan ttmuddun taqbuct n cceḥḥa, kečč ay yewwin tamenzut. Ha-t-an dayen, ha. Awakken i teɛdil ara asebbaḍ. Awer tt-ig Rebbi d tindemmit akk i d-yusan, akk n temma i d-yusan. Tissegnit ad tejhed. Voilà. Aya. Ma d asebbaḍ iruḥ. Tissegnit la ur Ad tt-ig Rebbi deg usebbaḍ. Ay, mumnin. Ilaq ad zerb lebla. Di leɛnaya-k a nnbi. A lmumnin. Ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Hata. Arwan aɣrum. Hata rrezq. Bismillah. A lmumnin. Ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Mi d-fkan kra s azekka. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawen aẓawali, ɛawen-t-iyi. Baba-s-nwen ad tceɛceɛ watali. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawen aẓawali. Baba-s-nwen ad tceɛceɛ watali. A lmumnin, ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Ncallah a yelli anda i teddiḍ d tafat. Ncallah a baba. A yelli, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad yeǧǧuǧeg Rebbi ussan-im. A lmumnin. Sadaqa zerb lebla. A lmumnin. Ur d-yeqqim kra akkit. Tɛedda fell-i. U mazal ad tɛeddi fell-i. Ad tt-ig Rebbi d tindemmit i iruḥen ar ṭṭbib-a akkit. Ay asebbaḍ-iw, ay aqerruy-iw i ibeṭṭan, asebbaḍ-iw i ibeṭṭan. Aqerruy-ik iḥma, d times i yekkren deg-s. Ad tesɛiḍ tawla ay amɣar. Ay aqerruy, ay, wahda, wahda kan. Ama tufiḍ a tamɣart, alli taɛeqqayt lbaṭaṭa. Taɛeqqayt lbaṭaṭa, tin i d-tewwiḍ akkenni. Lmakla ur tt-nufi ara ad tečč, ad k-tt-id-xedmeɣ i uqerruy. Acmi kan llan waman. Ay asebbaḍ, ay aqerruy, aqerruy. Ruḥ ad tiliḍ tawwurt. Ruḥ a yelli, mačči madam ur ɣ-tt-id-rẓin wah. Ad ɣ-d-rẓen tawwurt-nni. Yerbeḥ, tura ad ruḥeɣ. Tamɣart. Anɛam. Tesliḍ? Win i d-iwin kan gar ifassen-is la mubarek, ǧǧet ad d-ikcem, ma d win ur d-newwi ara, ini-as c'est pas la peine ad d-ikcem ar ɣur-i. Tesliḍ neɣ tesliḍ ara? Tesliḍ? Aql-i. Tamɣart. Aselleɣ. Tesliḍ? Ha-tt-an taɛekkazt, zriḍ-tt-id. Win i d-iseqsan ɣer takka wumu, neɣ ɣer zzit, neɣ ɣer lqahwa, ini-as ɣer ɣur-i ma nmeddec. Ur sɛiɣ ara. Ɣas sɛiɣ kullec ur d-ttakeɣ ara. Kečč aql-ak tettmettateḍ, ad temmteḍ, medden ttcehhiden, kečč ad teqqleḍ ad yi-d-takkeḍ agummu akked lqahwa. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawnet-iyi, ɛawnet aẓawali, baba-twen ad tceɛceɛ wattali. Ay aḥbab n Ṛebbi, ɛawnet aẓawali, ɛawnet-iyi. Bas min ccaca wa taliḥ waldik ay amɣar. Amin. Ya lmumnin, ṣṣadaqa tzerreb lebla. Ya lmumnin, mi d-ukan kra s-at-yaf azekka. Uf, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Uf, astaɣfirullah. Astaɣfirullah. Bismillah. D aya. Ɛziɣ medden akk d iẓawaliyen, mačči ḥaca nekki. Uf, rǧu ad nečč lqecc n uɣrum. Bismillah. Bismillah. Menhu? D gma-m Lbacir. Ɛeslama-k a gma Lbacir. Ur ken-yuɣ wara akk, ɛeslama-k, ɛeslama-k. Tiṭ i k-iẓran aseggas, ad k-iẓren a gma. Ay axi, d lxir, ur ken-yuɣ wara akkit. Labas, ḥemdullah, i kunwi? Nekni. I tmeṭṭut-ik, i warraw-ik? Ayɣer ur d-usin ara yid-k? Acḥal ay musan-d ɣur-neɣ, cedhaten. A tameṭṭut truḥ axxam snin, ala baba-s, ma lwacul ɣer ur s-tafen ara. I umɣar, anda-t? Atan deg uxxam i igen. Ihlek, ihlek-aɣ yid-s. Acu i t-yuɣen akka? Inta-yas umesmar. Iruḥ ṭṭbib? Uggadeɣ ad ruḥeɣ ar ṭṭbib mi i yi-yesfeɣ tawenza. Anda lehtu? Atan deg uxxam, qerb-d, qerb-d. Xaḍ ya. A gma, ḥaca ma d-truḥeḍ ay d-tawiḍ neɣ? Kul ma d-truḥeḍ ay d-tawiḍ aḍellaɛ. Udem-ik ɛziz. Mebla lemzeyya, d usmi telliḍ. Menhu a tamɣart? D gma i d-yusan. Qerb-d, qerb-d. D acu i d-iwin daɣen lweqt-a daɣen-it? D acu i t-id-iwin tura daɣen? D nekk a Dda Muḥ. D Lbacir. Lbacir. Amek i tettili kra? Labas? Labas kra? Allah ma aql-aɣ-k d gma Lbacir. Iruḥ usekkur. Mazal baraka, mazal, mazal. Acu d win i d-ittbin akken? Kečč i d-iwin aḍellaɛ-nni akken? Aḍellaɛ ar dihin isekd-it gma Lbacir, ur t-isekd ara. Ar d netta i t-id-iwwin. Ssertaḥet kra a Dda Muḥ. Ssertaḥeɣ. Ala, ḥsiɣ i d-iṣbeḥ wazekka. Ḥsiɣ i d-iṣbeḥ wazekka. Amek? Acu i d-nenna akka? Yak, ḥafiḍ a Rebbi. Allah yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, akkit. Ncallah. Ruḥ ɣer ṭṭbib, Dda Muḥ. Ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Meɛna ruḥeɣ ttwaqerḥeɣ, uɣaleɣ ttwaqerḥeɣ. Ikkes-ak-d amesmar-nni? Ikkes-iyi-d amesmar. Tukksa, ikkes-iyi-d amesmar, ih, ikkes-iyi-d. Ameɛna, akk tukksa umesmar i d-ikkat, ala Allah tameɣra. Agli-yi-d ula s usebbaḍ, ur ttihwan usebbaḍ-nni. Ruḥ, teɛzem-iyi, teɛzem-iyi asebbaḍ. Teɛzem-iyi asebbaḍ, tixer kan. Atay mačči d tawla umesmar tayi. D acu-tt ihi a gma Lbacir? Atagi d tawla usebbaḍ akk ɛni. Akmi ur m-d-ihdir ḥedd, susem. Arǧu a gma, ak-d-sweɣ afenǧal n lqahwa, sima ad yegg imensi. Ur ttɛettib ara iman-im a weltma. Ad ruḥeɣ, seqsaɣ-d kan ma ur ken-yuɣ wara, ini-as ad aǧweɣ tiqqit n zzit. Zzit? Wellah a gma ma nesɛa aseggas-agi-ni. D iǧem i d-yeǧem ciṭuḥ umɣar-agi. Imi d-tenniḍ a mmi Lbacir, aseggas-i d aḥawac kan azemmur. Wellah ḥaca lqaɛ n tecmalit iqqim-d akk. Ur nesɛi ara mmi, Allah ɣaleb. Ruḥ ad tafeḍ anda nniḍen. Qqim ad teččeḍ imensi a gma. Ṣaḥa a weltma, ur ttɛettib ara iman-im. Ur ttkileɣ ara ɣef uxxam, ad ruḥeɣ. Ɛṭik ṣṣaḥa. Dayen, dayen, ur tettaseḍ ara, igguma, igguma. Yerna Lbacir, wellah ar teslek lqahwa. Surtout, surtout ddexxan. A ddexxan-nni ǧǧiɣ-t a Dda Muḥ. Ya, rnu-yas mimi lqahwa. Nadrum. Ay, nǧi-awen lehna. Ruḥ a gma. A Lbacir. Ɛla xir. Tasaɛet, tasaɛet kan, seqsi-yi-d akka-yini. Ad d-ifk Rebbi lehna. Ncallah, amin, ncallah. Ya, tusa ɛla xir a weltma. Ruḥ d wayeḍ a gma, ttḥadar iman-ik. Ṣṣeḥ umeṣruf. Xaṭi, llan, tewwiḍ-iyi-d kan, xaṭi, xaṭi, xaṭi. D lwaǧeb. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Slima-k ɣef uxxam. A lmumnin, ilaq ad nzerreb lebla. A lmumnin, ilaq ad nzerreb lebla. A lmumnin, efk-d yiwet rebɛa wid ara 10. A lmumnin, win i d-ifkan kra ass-a ad yaf azekka. A lmumnin, ɛawnet aẓawali, ɛawnet-iyi. Tafat-nni ad tecceɛceɛ wa tali. A lmumnin, ɛawnet aẓawali. Tafat-nni ad tecceɛceɛ wa tali. Ay aɣbel a cedda-k, winna qqaren-as Muḥend amecḥaḥ, winna aɛwin-ik d iɣed. Aya ad tedduḍ a ɛemmi Yidir, ad teččeḍ, ad tesweḍ, wa tiliḍ fi aman Allah. Llan lmumnin ur ttaggad ara, llan. Ya, fi ɛeqlek, ad tfeḍheḍ, ad teččeḍ, ad terwuḍ, fi aman Allah. Riḥ a yemma, riḥ, riḥ. Ur ttqelliq ara akkit. Wala, tura k-id-yaweḍ kullec ɣer da, bismillah. Ay amɣar! Ay amɣar! Kker ad teččeḍ lfakya! Fakya? Acu m-tekka lfakya? Ha? Ur xelleɛ ara, ur xelleɛ ara. Ad gma Lbacir i tt-id-yewwi. Ah, d gma-m Lbacir. Ax ad teččeḍ lbanan. Ɛṭi ṣṣeḥḥa, ɛṭi ṣṣeḥḥa. D argaz lɛali, bismillah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Bezzaf, kkes, kkes azgen. Yella lxir, yella lxir. Eǧǧ kra i wazekka, ini-as kemmi, ini d i wass yečča-t yiḍ. Ajmaɛ kra i wazekka, kkes azgen, kkes azgen i kemmi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah deg umɣar-agi. Bismillah. Ɛṭi ṣṣeḥḥa. Ad yefk Rebbi lxir-is. Sidi wallah Rebbi leɛmer. Ncallah. Ad tecmi azgen-nni. Nniɣ-ak ibeddi-yi da. Nerwa. Lḥemdullah imi terwiḍ ihi. Ad tawwurt, ad tt-id-lliɣ. Ruḥ ldi, ruḥ ldi. A ccix taddart! Ccix, ini-as ad d-ikcem, ini-as. Ṣbaḥ lxir a yemma. Lxir a mmi ɛziz. Dda Muḥend ay yella? Atan deg uxxam i yella. Qerreb. Qerreb, qerreb. Assalamu ɛlikum a Dda Muḥend. Wa ɛlikum ssalam, ɛeslama. Qqim a ccix, qqim. Ad kem-iǧazi Rebbi s lxir a yemma. Am lemzeyya a mmi, ur sɛiɣ d acu i xedmeɣ. Ama teḥwaǧeḍ-iyi qqim deg texxamt-inna, siwel-iyi-d. Ruḥ, ruḥ. Amek tettiliḍ a Dda Muḥend, neɣ labas? Ah, cwiya kan daya, cwiya n tawla. Ṭebbat n tura sehla kan. Zyara lɛali. D acu i k-id-icqan akka a ccix? Ah, tt-id-kumaṣiɣ kan, Dda Muḥend. اللهم صل على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. عليه وسلم. Ihi, akken tɛelmeḍ a Dda Muḥend, Sidi Rebbi ɛezza wa jella iweṣṣa ɣef lǧar. Ilzem fell-aɣ ad nḥader lǧiran. Akka, akka. Inselm. D win imenɛen seg-s inselmen, deg ifassen-is akked yiles-is. Yenna-k ucbiḥ n Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. يعطيك الله الصحة. Ma tsurfeḍ fell-i a Dda Muḥend? Smaḥ. Ad k-d-awiɣ yiwet temɛayt d amedya ɣef teqsiṭ-agi. Yella yiwen uyahudi deg zzman n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yal taṣebḥit yettawi-yas-d zzbel i tewwurt n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi yehlek ur d-iban ara. Yesteqsa fell-as ucbiḥ n Nnbi anda yella, nnan-as ata yehlek. Sidi Rasulullah iqubel ccer s lxir, iwwi-yas agazu n ttmer, isqureb-as, iruḥ iẓur-it-id. Ur sṭuqqateɣ ara aṭas ameslay a Dda Muḥend, ad kecmeɣ kan deg temsalt fac i d-usiɣ neɣ fac i d-lqiɣ ass-a. Zreɛ ccix ad yemɣi, zreɛ. Icetka-yi-d Dda Yidir ṣṣbeḥ, yenna-d belli tennuɣeḍ. Amek? Icetka-yak? Iwet yettru, izwar icetka. Ini-as ixdem-itt tizwar ɣef n tiɣilt. Ad k-d-iniɣ a ccix. Ini-d a Dda Muḥend, ini-d. Deg mi ara d-tefray tafat, netta d asdubbez, alamma yeɣli yiṭij, yuɣal icerreq iɣerreb s uzduz. C'est trop, c'est trop, bezzaf a ccix, yeɛǧeb-ayi Rebbi, wah. Inɛel cciṭan a Dda Muḥend, inɛel cciṭan. Labud win i d aɣrum-is. Tageṭṭuft, tageṭṭuft. Ixleq-itt-id ur tt-iḍeyyeɛ ara. Ifka-yas-tt-id Rebbi ɛezza wa jalla d acu ara tečč. Xelli-k ay amdan a Dda Muḥend. Tidet, tidet, tura ɛla kulli ḥal. Mkul ṛṛuḥ, Ṛebbi lɛalamin, ifka-yas-d Ṛebbi ṛṛezq-is. Tageṭṭuft-ayi d tidet tettawi-d aɣrum-is, lameɛna ur tdiranji ara igeṭṭufen nniḍen, akken i yi-diranji leɛǧeb-ayi-nni. Yernu ad k-d-rnuɣ yiwet. Issaweḍ imi yesluɣ abasal n waman, lmal tagugamt tɣunfa ad ten-tsew. Ha? Ẓriɣ ul-ik ḥnin a Dda Muḥend. Ur tqebbleḍ ara tarwa-s ad temmet deg ccer, non? Ad tqebleḍ? D lmuḥal ad qebleɣ tayi, jamais. بارك الله فيك a Dda Muḥend. Iruḥet kan s leɛqel, kunwi d irgazen, ma sha Allah. Qqimet, mačči tura i d-tewwḍem ad tferrǧet txelqit zekwan. Ur ttaǧǧat ara cciṭan ad ikcem gar-awen. Qqimet kan akka d lɛali-ken. D lǧiran, wa ad yaf wa. Dayen tefra a Dda Muḥend, ah? Dayen tefra. Dayen, dayen tefra. Atan d awal-ik a ccix. يعطيك الله الصحة. Ad k-ibarek Rebbi, ncallah. Nniɣ-as daɣen ad neqsed Dda Muḥend, ma yella ad-d-yefk kra deg lǧib-is, ncallah yeɛmer. Neẓra yeɛmer, yeɛni, ad d-irnu Rebbi deg lxir-is. Ad ɣ-d-iṣeddeq akka cwiya i ẓẓerb-nni n tmeqbert ata yeɣli, a Dda Muḥend. Ata a ccix, tamsalt nniḍen. Akken yenna-d Rebbi deg wawal-is, widak yeḥyan i yezwar lḥal f wid immuten. Akka i yella lḥal. Yenna-k: الحي أولى من الميت. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, zid tura. Ula budda, a Dda Muḥend, iẓekwan-ayi ilaq ad ten-nḥader. Ila aẓekka n baba-k, aẓekka n jeddi-k, iẓekwan n leqrib-ik. D tidet, d tidet. Tura, timeqbert-ayi d lɛali ad tḥurma, d awal lɛali. Walakin ahu a ccix, wellah ar deg wasmi d-luleɣ, ur d-cfiɣ akka-yi irwel-d ubɛaḍ n lmeytin deg tmeqbert. Akken tebɣiḍ a Dda Muḥend, akken i k-iɛjeb, annect-a d lǧib-ik. D ṛṛay, d ṛṛay-ik, yeɛni. Kker, ssiweḍ-iyi ɣer tewwurt a Dda Muḥend. Tamɣart! A tamɣart! Anɛam. Asiweḍ ccix ɣer tewwurt. Ad truḥeḍ kan akka ur tettetteḍ ara imensi a ccix? Xaṭi, a m-ibarek Rebbi a yemma, d lawan ad ruḥeɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa ma teččiḍ, a Sidi Rebbi naqes. Xas ad iruḥ, ttraǧu tuddna lemɣar. Ruḥ a ccix, taẓallit axir lmakla. Ruḥ kul aquddim s lḥasana, ncallah. Aya neǧǧa-yawen lehna, ncallah. Ruḥ d wayeḍ a ccix. Iruḥ ccix-nni? Iruḥ wala a sidi, bennaqes. Iruḥ ur yečči imensi. Axi sers-as-d lḥan yečči ciṭuḥ. Ah, yeǧǧa-yi-t-id baba. Ah, ay udem-iw ineḥcamen. Ikcem-d axxam-iw, iffeɣ mbiɣir imensi. Oh, tixer-iyi ad gneɣ. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ tafejrit, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ tigelzyam-nni ɣer uḥeddad. Allah. Ad temsal axir. Ad neṣbeḥ bxir, ncallah. Ak Ɛmer Rrabay meqqar? Ah, Ɛmer yeffeɣ 5 n ṣṣbeḥ. Sens-iyi tafat. Gin akka seg Ṛebbi yiwet. Ṛuḥ. Aji, aji, ya amɣar, ḥwajeɣ-k. Acu wi? A leɛnaya-k, glu yis lweɛda-yagi-nni. Ma truḥeḍ, glu yis. Acu wi? Ad tt-nṣeddeq. Ṣeddeq-itt. Ansi-m-d kkan idrimen-ayi? D gma Lbacir i ten-id-yewwin ddurt iɛeddan. Ad ig Ṛebbi ṣṣadaqa ɣ-iwḍen, ncallah. Ncallah. Ldi-d kan tawwurt. Ah, ṛuḥ. Addu, yalla, atan leḥqen. وحدة، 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 وحدة. السلام عليكم، Ṛebbi ken-iɛin. Ala slama Muḥa. Ad d-teqsiḍ bana. Ala ayen a gma, neččur lecɣal. Wellah ma nestafa nekmez ula d iqerray-nneɣ. A taḥerqatin i yeɛzizen fell-i, rǧiɣ-tent. Ih, ferḥeɣ sɛiɣ aqcic, iwweḍ-iyi-d zeɛma ad t-afeɣ idis-iw ad yi-iɛawen, isemɣi afriwen am imesrifeg, iruḥ Fransa. Iqqim din, izweǧ din. Atan iǧǧa-yi-d lmerma, lḥaris, nekk i s-ittɛassan ixeddamen-is. Akka i ddunit a Muḥend a gma. Akka akk yiwen usɣar akk iɣiwet. Aḥeqqa. A tigelǧi-am-ik xedmeɣ-ak-tt. يعطيك الله الصحة. Teqsiḍ wala xaṭer. Awi tura nettenẓer. Ah, d tayi d lxedma, ur teqqim ad teqqimeḍ. Ah, lɛaḍim, tura. Voilà. Eh, tura, acḥal akka tura lxedma-nsent? Acḥal i sent-id-wwin? 35 000 kan, a Muḥend a gma. Kihdu Rebbi, wah, bezzaf. Kra, wa d ttɛerya, wa d ifri d rrziq. Efk-d a xuya ayen i tɛawneḍ. Ani d akka, zi tura. Nmugar imdukal pour rien du tout. Azid, azid. Ah, attay. Kan yeɛni d-awneḍ a Muḥend a gma. Wacu nettu tin ccerb, neɣ nettidin? D ayen i yellan a gma, tura ma ẓriḍ ur k-ččurent ara tiṭ, awi-tent-id ar da. Ruḥ kan. Mazal xir ar zdat, atan rniɣ-awen-d kra lxedma, rniɣ-d kra igelziyen. Igelziyen a Muḥend a gma, mačči ass ara k-nexdem. Inig wass ncallah, aql-aɣ nesɛa lxedma xir Allah neččur. Wicqa deg Rebbi. Eh, beɛṭi ṣaḥa. Maɛlic. Ruḥ ad ak-n-d-awiɣ ihi. Ruḥ. Ẓer a Naṣer, d amesmar. Azal d amecḥaḥ umexluq-in. Voilà, atan, tura akken sfergwaɣ-nni, dayen. Atan, ṭṭran merra iruḥ. Axa, aywa. Ḥaca wacu i yellan. Cudd kan, cudd. Tawwurt. Rǧu, ruḥ ad ldiɣ tawwurt, rǧu. Xir, ncallah. Hey! Hey, zik lɣadik, tawwurt, rǧu. Ṣbaḥ lxir a Dda Muḥ. Ah, d kečč daɣen, a lxir ur yelli nekk. Acu i k-id-iceqqan akka? Acu i k-xedmeɣ a Dda Muḥend? Awac a Dda Muḥend? Ah, acu i k-yuɣen deg ufus-ik? Ax akka ṣṣbeḥ-agi wteɣ iman-iw s tgelzimt ḥekmeɣ. Ya. Ah. Ad k-d-fkeɣ lḥal ad tejjiḍ. A jmiɛ liman, jmiɛ liman, snat tikwal yettɛawaḍ awal-aya n lḥel, alma ur teqsa aɛekkaz-aya ur tuɣeḍ tiɣrit deg leɛmert-ik. Ya. Ah. Axaṭer wa lexber yessefraḥen mliḥ. Lxir ncallah, wacu lexber? Wacu lexber? Ah. Dda Lḥaǧ Ṭaher i d-iceyyɛen ɣer ɣur-k. Amek? Dda Lḥaǧ Ṭaher. Aha. Deg tḥanut. Ah. Itilifuni-d mmi-k ɣer tḥanut, yenna-yak ass-a mmi-k ad d-ilaḥeq deg Fransa. Eh, tikkelt tamenzut deg lḥayat-ik i d-tewwiḍ lexber yessefraḥen. Acḥal ssaɛa akka i k-d-yenna, ɣef acḥal ssaɛa? Qrib ur d-iniɣ a Dda Muḥend, ur ɛlimeɣ. Ihi rǧu, rǧu meqqar ad tefreḥ tamɣart-nni, ad s-iniɣ. Rǧu a Dda Muḥ. Rǧu a Dda Muḥend, rǧu. Ah. Ad d-fkeɣ aɣyul-ik ḥaca mi smaɛ lmalayek, ad neqqleɣ fell-as ad ɣreɣ. Ahat ur ifut ara uɣyul, ah, umbeɛd ad k-id-fkeɣ. Ya, umbeɛd. Eh. Wallah, lukan wi akken ur k-d-nniɣ. Ya, ruḥ, ha. Tamɣart! Ah, tamɣart! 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 D acu daɣen? Awiɣ-am-d lexber yessefraḥen. D lxir, ncallah. Mmi-tneɣ ad d-yuɣal deg Fransa. Mmi ad d-yuɣal deg Fransa? Oui. Anwa i k-d-yennan? Ah, d Ɛmer Amerẓagu i d-yennan. Iḍ-a Lḥaǧ Ṭaher i s-d-yennan, yenna-yas ad d-yeqqel mmi-k, mmi-s n Muḥend. Ay urbeḥ-iw, ay urbeḥ-iw, mmi ad d-yuɣal deg Fransa. Mmi Yusef i ttɣileɣ ijaḥ deg Fransa. Ihi ay amɣar, zlu-yaɣ snat tyuzaḍ-nni. Nekk ad sreḍbeɣ seksu, ad s-d-ɛelleɣ imensi lɛali. I wacu snat tyuzaḍ? D uccen ikecmen lkuri, d asmurḍes kan. D yik i yeswa mmi, a lukan deg ufus-iw, ad s-zluɣ aɛejmi, ad s-ččeɣ akk taddart. 5 snin ur t-ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ma tečča-t lɣerba, ur ẓriɣ d acu i t-yuɣen. Tura snat tyuzaḍ, ur tezmireḍ ad sent-tsebreḍ. Ma d idrimen, ittceggiɛ-ak-d ipakiyen, ur neẓri anda i rran. Nekk mi d-ittceyyiɛ, i lḥara-ines mi d-ittceyyiɛ bennuɣ-as. Ruḥ zlu snat tyuzaḍ-nni, ah! Ha lemɛahda arma fkiɣ ssqiya i lǧiran. Aruḥ, ah! Aruḥ neɣ s-txerḍeɣ akk iqerray! Ad iqerḍ Rebbi aqerruy-im, ncallah. Ad tesqiḍ i lǧiran, ha, ad ɛiwed tameslayt am ta. Wa tḥesbeḍ axxam-iw bit sbila, neɣ d tamɛemmert? Yuɣal-iyi-d deg lḥiǧ. Xdem-as tacelliḥt-nni i d-tjemɛeḍ d yumayen iɛeddan. Asmi lliɣ akka deg lɣerba, ur yexdimen ara imawlan-iw akka. Dayen, dayen, ɛyiɣ deg lehdur-ik igezzmen uma d nnefs. I tecbeḥ tmurt. Tamurt-nneɣ ur tesɛi yiwen. Acḥal ay tuɣaleḍ? Bṣaḥ, safi 5 snin tura ur d-qqileɣ ɣer daɣ tmurt. Wellah a gma almi xaqeɣ ɣef tmurt. Acḥal aya ur ẓriɣ imukan yakk idurar-aya. Aya, yeqqel-d Yusef. Anida Ferruǧa? Ruḥ as-ini i Ɛelǧiya yeqqel-d mmi-s. Aya, ad teččeḍ imensi, ay argaz. Ɛṭi ṣṣaḥa, sɛiɣ lxedma. Ɛṭik ṣṣaḥa. Merci. Ma yella ad teǧǧeḍ akka yid-i, a fi laman, nejmeɛ zzit. Ur teɛrifeḍ ma ad tjemɛeḍ aɛeqqa uɛeqqa ad tenḍer 100. Ɛelǧiya, Ɛelǧiya. Anɛam. Yeqqel-d Yusef. Yeqqel-d mmi? Ay rrbeḥ-iw! Ya, ɛiwen-iyi-d, ya. Ḍher Yusef. Ansuf yes-k a Yusef. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Wellah ar labas akka, Rebbi. I kenwi, ça va akk deg tmurt? Wellah ar ça va, lḥemdulillah a sidi. Lḥemdulillah. Acḥal ay d-tbaneḍ? Aba tečča-yi lɣerba. D aɣrum i ixemmen akka. Ya a gma, ɛawen-iyi-d, imawlan-iw ad ttraǧun seg-i. Aya, aya. Bismillah. A yemma, amek i tettiliḍ a yemma? Bxir akk. Aql-aɣ lḥemdulillah. Ur ttnaɛlak ara a yemma. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah a yemma, lḥemdulillah. Wah ma ɛziz, wah ma ɛziz. Lesnin ad ttɛeddayen, ad ttɛebbiɣ akken f uɛrur-iw. Anda win ijerrben. Mmi-tneɣ Yusef. Ilḥeq-d. Ɛeslama-s. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-k. Amek tettiliḍ a baba? Lha, nwiɣ tjaḥeḍ a mmi. Ça va a baba, ur tehlikeḍ ara? Cwiya kan a mmi a Yusef, aql-aɣ mazal nesderdec. Ifadden iruḥ alamɛuc. Ttṛaǧu ad tecɛel tafat. Mazal baraka ncallah a baba, mazal. Ɛedda ma teqqimeḍ. Ad ruḥeɣ ad kemmleɣ lbagaj-iw dihinna. Wellah ad teqqimeḍ tṣafuḍ, tixni kan ad ikemmel. Ɛedda a mmi, ɛedda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ala ɛeslama-k a Dda Muḥend. Ɛeslama-k. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ ayen-as am isɣaren i yeqquren. Aql-aɣ nuɣal d imɣaren. D nekk i tura. Ur yi-d-teɛqileḍ ara? Wellah ma ɛeqleɣ-k-id. Mmi-s n Yidir, afremli-nni. Ah, mmi-s n Yidir, d acu yeǧǧan ur k-id-ɛqileɣ ara? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Kecmet tura axxam, ur ttɣimawet ara deg ufrag. Lḥemdullah s tuɣalin n Yusef. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Uɣal-d ticki ad teččeḍ imensi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Ɛelǧiya, deg lxir d lehna. Bqa ɛla xir. Ɛawed a yelli, ɛawed. Ruḥ ad tnejmaɛeḍ a yelli ɣer uxxam, ruḥ. Wah a mmi, teǧǧiḍ tasa-w tejreḥ fell-ak. 5 snin ur d-tbaneḍ, armi s-nniɣ dayen tjaḥeḍ. Ula d tilifun i sɛan medden ur t-sɛiɣ ara. Armi s-rriɣ tabrat i wul. Ah, a yemma, tesɛiḍ lḥeqq. Ad temẓi xedmen ɣef temɣer. Fransa tuɛer. Mačči am tmurt. Ad inečč-iyi neɣ ad k-ččeɣ. D ṣṣeḥ a mmi, d ṣṣeḥ. I kečči a baba, ça va akkit? Aql-aɣ a mmi am imɣaren. Nniɣ-as ncib ur nwiḍ anida. Ad tceyb-iyi yemma-k. Aw! Yah! Rju-d a mmi, ad d-heggiɣ imensi ad t-serseɣ. Ay telluẓeḍ. Ad naɣ seksu ara ɣ-d meqqar a yemma. Irbeḥ a mmi, ad k-xedmeɣ seksu am tčeččawa. Wellah ḥaca i tesla s tuɣalin-ik, iffeɣ-itt leɛqel, tuɣal ur tessen ur tekken, tɛawel ad tezlu akk iyuzaḍ n taddart. Aɣ-ibeɛɛed Ṛebbi deg tigi. Ma ak-seqsiɣ a baba. Tenbeddal akk taddart, mačči akka i tt-ǧǧiɣ. Ih, a mmi, ɛawden akk tura lebni, ǧǧan taddart taqdimt. Ɛawden leḥwari tijdidin, atan ttbinent-d amzun d timedlin. D lweqt i yexdem akka. Yak a baba, ma ak-seqsiɣ. Teṭṭfeḍ akk iṣurdiyen i d-tceyyiɛeḍ? Ṭṭfen akk ayen i d-tceyyiɛeḍ a mmi, ṭṭfeɣ-t. D acu kan, smareɣ-ten akk deg lḥara-inek. Kra fkiɣ-t i lemɛica, kra atan gan ula s upansi-inu. I lebni, anida i tleḥqeḍ tura? Ha? Lebni, lebni, anida i tleḥqeḍ? Lebni? Waqila txuṣṣeḍ deg ssmeɛ. Tiswiɛin ttbucayen imeẓẓuɣen-iw a mmi, wah. Yak, lebni, anida i tleḥqeḍ? Ah, lebni. Attan tleḥqeḍ ɣer lqermuḍ. Ça va, ihi. Tesliḍ a mmi, tura imi d-uɣal, ẓer a mmi ṣṣenɛa i iktewlen, i ilaqen, efk-itt a mmi s lyaṭac. Nekk a mmi ɛyiɣ. Texfif ṭṭbiɛa-inu, mačči tiyi-d-uḍeɣ ad ttemhuriɣ d ixeddamen. Ad k-yehdu Rebbi. Akken i k-iɛǧeb a baba, d kečč i yeẓran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Aqabut ad ten-serseɣ d imensi ččen. Awa ččen a mmi, awa ččen, ad txaqeḍ f lmakla n tmurt a mmi. Lḥemdullah. Dayen terwiḍ a mmi? Dayen a yemma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wellah ččiɣ nnig llazem. Ṣaḥḥa imi terwiḍ. Kem-iṣeḥḥa Rebbi. Ciṭuḥ ciṭuḥ kan, ur ttkat ara deg seksu xir-nneɣ. Amek akka ihlek? Acu lḥal-agi wacu i telliḍ akk akka a baba? Ha? Acu lḥal-agi wacu i telliḍ akk akka? Acu d acu a buɣayi, d acu lmizirya mi d-tebriḍ akka-ya? D ayen a mmi, ččiɣ lxedma. Ur nestafa ara, ḥeqq Rebbi, ur nestafa ara, d ayen yella zik, Si Bujemɛa d win i yettekksen acabuɣ-aya, atan yejmeɛ-it Rebbi, immut, ad t-iṛḥem Rebbi. Dayen. Ad t-iṛḥem Rebbi, yesɛed fell-as. D waya kan i yellan, ulac akuwafir nniḍen? Ttruḥeɣ ukuwafir-nneɣ, i d-ikessin wanẓaden s lɛin qeddac. Ulamek am ini gar-d lebnayi, ad rnuɣ ayen ttṣaṣar ɣef ucekkuḥ, ur ifut ara lḥal. D lɛib, wellah ar ttbehdileɣ medden akka a baba, mačči d lɛib. Ilaq tbeddeḍ ciṭuḥ i yiman-ik. Ad frurent akk, ncallah, ad frurent, ncallah, a Yusef a mmi. Ncallah, mi ad ilaq tbeddeḍ akka i yiman-ik a baba, dayen, ah? Asmi ara tfakeḍ, ncallah. Ṣbaḥ lxir a yemma. Ɛla lxir d rrbeḥ a mmi ɛziz. Acu ara d-tekkreḍ akka tura? Dayen kan. Ahat tɛezzreḍ leɛca-nni. Dayen kan a yemma. I baba, anida i yella kan? Atan iruḥ ad iẓẓal lefjer. Meɛna d lwent ad d-yaweḍ. Ruḥ kan a yelli, kečč anezgum am tezzaḍ ay deg uxxam. Amni, d acu i yeḍran? Baba! Baba! Baba, amni, d acu i k-yuɣen wa? Courage a Dda Muḥend, courage!